Arabi tayo amin apo. Abi piyesta yung bigat mabalin tayo mat nga alaan tata ito'y piyesta na ta piyesta nga ruptisi sayo. Readingan mo na itugutan dahi tayo kwangam dahi iti kumarumban para ito no bigat ta mabalin nga dagat ito movable feast ko na dahi dyan. Ke panagbalbaliw ipiyesta na dahi dyan ke from Saulo to Pablo. Tinagan na as Hudyo ni Pablo Saulo. Nga malagip yun na niya tinapasamak kanya na. On his way to Damascus, idi nagunga rin niya ako Isusan. Dagiti mangilim, dagiti Kristyanon, binilindan nga amin nga mamatikin Kristo mapapatay. Kamaysa ni Saulo, nga maysa kadagiti pangulo ti soldado nga agpatpatay. Iso nga the first martyr ni San Esteban, idi mabansag isuna, gapot mamatikin Kristo, atapon da, wano i-claim da, nga adda ni Saulo ijay, nga nangidaulo, iso ti nangidaulo kadagiti soldado nga nang bansag. Iso ti muna nga martir ni San Esteban, kada ni San Pablo. In the year of St. Paul, ya mo binasak da yung libro na, in a nutshell la, hindi yan alak nga libro na, binasak ti libro na, kabaliktaran da dyan naman nakikita yung tiladawan ni San Pablo ko, natayag, natangos ti agong na, kasla macho nga soldado, nga natarakihaan. Kitsura ni San Pablo, yan na ganan, natangos ti agong na, kasla pingwin di agong na, nagsabat ti kiday na, nagsabat ti kiday na, bal, ludingas, batit, kalabat batit pa kumangong siya, natisaka na, salako ba mo, salako, ba tayo nagkasakas dyan, sakam, tisakam, tayo sa nagdeket, iso na salako, tayo kalakasya, nagsalako nga, kasla, hindi yung kubong, kakakabalyo na mga tan, hindi dyan yung description na, nung kitaon tilalawan na, at natayag nga, da sword at da espada na, si San Pablo, nga maan, kay description da, kasi ni titsura ni San Pablo. Kay jay iso nga patron, jay bigan, katedral, piyesta na bigat, conversion of Saint, panagbalbaliw na kailaan. Iso nga matintin nag-iso na ijay, malagip yun ang mapaya kasano pa na conversion na. On his way to Damascus, apan nabirukan, dagiti Kristiyano, kapag amuan, bang! Napintutan. Apaya drag silaw. Nag-ije kabalyo. Nagbulsat kas na dasiksik tikan kunana kas la nagbulag. Kakunana, Saulo, why do you persecute me? Apa yung itugtugod na, itugtugod, irororoman na. Sino ka apo? Kunana, siyak na Jesus na irororoman mo. From then on, nagbalbaliwan ni Saulo. Ingka mapanijay, ayan ni Anas. May kadwa nga mga kadsaaran na santo nga tao. Sunto ti ko panainagasan, di ko naikat di jay kasla siksik nga nagyan di jay timatana. Nanipod idin, kadagiti Hudyon, inlimlim manganan, tapapatayod damatan, ta aming garog nga mamati, di ko mamatin kanya. Iso nga conversion of St. Paul, conversion of St. Paul. Iso nga tiladawan na ijay katedral, makmanag ijay, Kabalyo. Kamuyot ta, first district, nalaing dati punas. Nya, katabulto, kandapunasan, kasjay ka, amin-amin nga bulto Santa Maria. Kada di jay tagama, di jay mo, bakit mo nga panagpunas nakakidang, nakadano dyan ti Kabalyo ni San Pablo, kaputan na magawat ni San Pablo, di mo bit-bitlog ti Kabalyo, nasan, kastanya ka mo, ano niya na alat. Saka dinaratan di dyan ay kamalas. Ano mo magawahat ng nakakidang kasi siya nakapulpul. Pagingana nga ni San Miguel di dyan mo yun ni San Miguel di dyan nakaduyok nga kasta ni demonyo. Diyan masara ti demonyo ti apan napunpunasan. Kaya niya kaya nga pamati. The conversion, panagbalbaliw, ti naka-amamis di dyan from persecutor to evangelizer. Imagine di dyan nga biyag na. Adun ti Kristiyano nga napatay na. Adun ti amin nga mamatikin Kristo nga adun ti na dinusa na.
Kapag mo nagparang niya ako Isos king kwa na, nagbalin nga isunti nang isurusuro, iso di surat na, 13 ay sa kapulok sa kapulok at talot isurat na. Hindi di surat na? Katigis na. Nagsiyati kumako, kroko ko gala at pelkontes tintet. Bill, di Hebrew, awan ti author na, hanggang kita ang ginagsurat, iso na maglaan. Style ti writing, di setting na kadaamin-amin, iso na ng awan. So nga surat kadagiti, Hebrew. So di Romans, Romans, Corinthians, Galatians, Ephesians, surat na amin di jayan, inwarwaragawag na, nagpintas, nagsirib di jay, dina-inspiral, iso na nagkarkararag, nagsurat. Kaya imagine niya di nga klase ti biyan. From persecutor, irurur mo na ti Kristiyano, aging galang isot ng iwarwaragawag. Isot ti maysa kadagiti kadakkelang ti iwaragawag ni Pablo panangisuro na about ken ni Kristo. Nadamdamag pula ang iso na idi ko na. Siyempre napat yan. Ngam taptan ison ti nang ipa. Dapay na di kundaway nga iso na gabot at tiliwon dari ti Hudyo. Inkargada ti Longgalaw. Umuyo ti Longgalaw. Uy ta iya tawat at maitarayan na lain dari di mang patay kanya na. Namin ano nga nabalod. Mano nga surat na di pagbarudan at susurat na ta. Nagdaldalyasap nga agigan iti bilbilog nagiwarwaragawag kadi piyesta na kitatamo anya ti karit na kanya tayo ore gayon no kas ano ti panangiruruman tayo kini Apo Hesus ore no kas ano ti kinakapsot tayo nga tao no aramaten ni Apo Hesus nga instrumento na tayo mabalin tayo nga agbaliw nga para kanya na gasam ta mangiruruman gasam ta nagdakes ti kabukbutan dagiti Kristiyano aging gana nga isunan tinangi warwaragawag. Kanya ti kunana, he must increase, I must decrease. Isuna ti maitanok, haan nga siya. Kunana, di amo dagiti ti nagpipintas ni bagbagana, when I am weak, it is then that I am strong. Bagana nga dito no nakapsutak, ijayang agbal nga napibsata, kaya ijay nga agtrabaho ni Kristo kanya. May sapay nga imbaga na nga nakalalagit ni Juan. Haanan nga siya ti agbibiyag, no di ni Kriston ti agbibiyag. Wow. Kaya di pagsasaon ni San Pablo, iso nga basaan nyo dali surat na adda nga maamuyo sa bali na ebanghilista ti panangipresenta sa bali matkin ni San Pablo. Kiso nga namayat ang pagtuladan tayo, yung ti may tulad tayo, uray kas ano kinakapsot ti tao. Uray kas ano kinaman nagbasol ti tao, uray ko na tayo kas ano nga panangiruruman. No, mabalin na tayo nga instrumento ni Apo Hesus. Mabalin tayo nga agbalin nga mangiwaragawag tinagan ni Apo Hesus. Imagine nung dayjay, pinagnakom ti Diyos aging gana nga dayjay biyagnan kunanan kay insurrender nan. Uray matayak. Awanan ti serserbit ta ni Kriston ti patayen nyo kanya kunanan. Ni Kriston ti patayen nyo kanya. Dahil ti kinabilag ni San Pablo di pa nagbalbaliw na. Pinapintas mo't nga tuladan tayo ng runa dito sisa tayo. No oray kas ano nga kinakapsot. Oray kas ano kinaman nagbasol. Oray kas ano nga kinarugit. Kas ano nga kinakapoy tayo. Mabalin na tayo nga instrumento ni Kristo. Mabalin tayo ng iwaragawan ni Kristo. Hindi pa nagbiag tayo. Kita tatapiesta na, dawatin tayo pa ng ibabait na sapay kumamot may masapon nga nga nagtay ti kabalyo. Kawang magkabalyo kaptan. Masapon nga itong patay ti motor na Fortuner. Sa tayo balbaliw. Kaya mabalin nga maisap-sapa tayo sakbay na nga aramidan. Mabalin mga aramidan tayo. Ngayon ibagbagay na dayjay. Iti pa nagbalbaliw, awan tinaladaw. Addan tulatan na masarakan tayo ni Apo Hesus. Kati sa ludsod na rotat nasarakan tayo kadi nga pudpud na ni Apo Hesus. Ni San Pablo, hindi nasarakan na awanan. Hindi kinahudyo na, hindi kinasenturyon na, taba, leader nga bagati soldado. Namimpinsan nga nagbaliktad, nagbalik na soldado ni Kristo. Nagbalik nga mangiwaragawag ken ni Kristo. Dawatin tayo tayo, ibabalik na sapay kumamot na maiwaragawag tayo ni Kristo, uray pa'y nakapsot tayo.